Пӗр ирхине ик сар автан пӗр харӑс курнӑ тулӑ пӗрчине. Эп чи эп куртӑм чи малтан пуҫларӗ янрашма Пӗри ҫук, эпӗ тенӗ тапӑнса тепри, кӗҫ тетӗм сан пуҫу. Пуҫланӑ акӑш-макӑш ҫапӑҫу. Ӑна ҫерҫи илтсе, кӗҫ пынӑ та сиксе сар ту Тулӑ пӗрчине кап хытнӑ та вӗҫтернӗ, вӗҫтернӗ йӑвине. Сисмен ҫакна мӑнаҫлӑ автансем. Ҫерҫи сӑмси, ҫерҫи сӑмси пек тулӑшрӑн вӗсем юнпа пӗветнӗ пӗр-пӗрне. Тӳссе, ун пек ан пулӑр ӗмӗрне.